Hello, welcome back kuri ase family members khan. Sob manu bhal thakibo enika moi biswas rakhi ase. Aro aji la video tu koile bishi important ase aro family member khan para request kura laga video ase, etu karne thank you aro enika cooperation kura karne moi bishi khushi ase de koina etu koi di ase. Moi etu la video banabo karne bishi bhabana kurise aro bishi pratna kurise, blessing ekta laga hobole dibi de koina enika bana laga ase, etu para last tak huni kena etu koi di ase. Acha, points te jai jabo na. Ajali technology laga dunia ase, sob age te kheta laga ase. Etu karne sob manu laga hath te, nohole sob manu laga ghor te computer, laptop, phone, sob manu laga hath te ase. Etu nisna, etu laga problems bi bishi laga family te ulai ase de. Bishi laga life te etu face kuri ase. Aro etu karne bishi dukh pai ase. Etu karne moi yate youth khan kiman jun ase, nohole bacha khan kiman jun ase, etu khan opor te moi kobole mon ja ase. Kun para bhal line te use kuri ase, etu khan karne koa laga nohoi, hoile bi kun para nabuje na, etu khan karne kobole mon ase. Important ase mobile use kuribo lage, aro etu toh jaruri ase. Hoile bi apuni phone kinga use kuri ase, etu bishi important ase. Aji moi phone use kura karne ki ki laga problem hoi, moi etu koi dibole mon ase. Kile youth khan bishi aro bacha khan bishi etu phone use nakura manu kun bi nai, etu karne moi etu koi di ase, bhal para hunibi de. Number one ase, relationship bishi biya hoi jai phone over use kura karne, family te, bacha khan para, youth khan para na. Etu karne etu kinga relation to biya hoi kule mane timing to use kuribo napara hoi jai. Ketia phone te bishi sai thakibo, komti hoile bi 1-2 ghanta to kole, any normal 1-2 ghanta to any sai kun kun hoile bi phone te to youth khan to kole bishi to kole mane din te 24 hours bi phone te ni sa khan bishi thake. Biya video te nasaile bi, eni ki ki khan video te, YouTube te nohole ki ki te sai thaka time te bishi time waste hoi jai. Tate ama baba aro bacha la relation biya hoi jai. Kinga biya hoi jai kole mane ama baba para apuni ke biswas kuri ase, hope kuri ase, bacha etu ekbar kuri dibi de kole mane tate pahuri jai. Pahuria time te ama baba mon biya pai jai, to enika time te relation bishi biya hoi jai. Etu karne ama baba laga mon jokham nakuri dibi koina moi etu ekta aro request kuri ase. Aro number two tu koile mane Isor logote bi relation biya hoi jai. Bible puribole laga badli toh phone te over sai jai. Nohole pratna kuribole laga time pahuri jai. Aro Isor ke yad kuribole laga pahuri jai. Etu karne Isor bi khushi napai na, phone over use kura toh. Etu karne moikhan ketia Colossians chapter 3 verse, etu following te sabo tate ami khan laga gao mangso laga icha nohole ami khan laga bhabna khushi khushi kura toh koile mane, idol worship ase enika koi kena ase de. Etu karne phone te bishi enika pakla nokuribo lage aro bishi nasabo lage. Aro number three ki ase koile ami khan laga health bi biya hoi jai de, aro ami khan laga eyes na etu suku te bi moikhan logote etu effect hoi jai aro cancer hoi jai. Phone te over sai thaka karne phone la light para ami khan la suku biya hoi jai aro ami khan laga dimag bi iman kam nakura hoi jai. Etu karne morom para phone te time te use kuribi aro over use nakuribi. Etu ami khan laga suku bi effect hoi jai aro last te eku nadikha hoi jabo. Etu blood na khun biya jama hoi jabo aro eku kam aro dikhibole bi napara hoi jabo aro ami khan laga body, ami khan laga health bi biya hoi jai. Etu kinga ase koile ami khan phone te ketia focus kuri na thakibo, 4 ni 4-5 hours nohole kunba toh koile age te koise 24 hours bi bohi thake, etu time te ami khan laga khun toh thik na berai, etu para ami khan bimar bi hoi jai. Hoshiar kuribi, phone bishi over use nakuribi, games bi khelibo lage hoile bi timing te. Aro number four toh ki ase koile, future bi biya hoi jai phone over use kura karne. Education bhal para napuribo, etu karne education te bi effect hoi jai. Education te ketia effect hobo, future bi biya hoi jai de. Etu karne youth khan apuni future bhal hobole mon ja ase koile, etia para phone toh bishi interest nadibi. Moi etu kobole mon ja ase. Etu karne phone te bishi sa karne piche te ami khan laga future te eku kuribo napara hoi jabo. Kile study hobole laga time toh koile kali bosor toh wapas naibo. Youth time te bhal para preparation kuri kena chaile hi toh future te bhal hobo toh. Etu karne bishi important ase. Ajikali para hi phone te bishi interest nakuribi koa laga de. Kile koile future te technology laga dunia ase, sob computer, laptop para kam kura laga dunia ase. Etu karne apuni bi ekbar nohole ekbar toh online job te nohole enika laga te lagibole ase. Etu time te ajikali para hi ami khan laga suku laga effect hoi jabo, nohole ami khan health laga bimar ahi jabo, ami khan laga body bimar ahi jabo. Enika hoise koile kali bosor job lagia time te apuni kuribole naparibo toh. Toh bishi problem ekta face hoi jabo, aro eku napara laga situation ekta hoi jabo. Etu karne moi kobole mon ja toh save kurina rakhibi, nijor laga jiwan, nijor laga takot aro nijor laga health toh bachai na rakhibi, aha din nimite koina etu kobole mon ja ase. Aro especially apuni jiwan lamba thakibole mon ase, nohole blessed laga youth ekta future eneka hobole mon ja ase, bacha ekta hobole mon ja ase koile, ama baba la kotha manibole bishi important ase, aro ama baba ke respect dibole bishi important ase. Etu karne Ephesians chapter 6, 1, 2, 3 tate koi kena ase, ama baba la kotha mania toh koile mane blessing ase, aro jiwan lamba bi thakibo, eneka koi ase. Etu karne ama baba laga mon biya kuri di ase koile, apuni mobile te over time phelai kena toh eneka thakise koile, ama baba laga mon biya pa toh apuni opor te lagibo. Etu karne ama aro baba para apuni ke morom kura karne mobile kini di ase, recharge kuri di ase, education di ase, kapra sapra lagabole bindibole sob di ase. Etu karne takhan ke ami khan para alag dusra te wapas dibole naparile bi, bacha khan, youth khan, ami khan para ki kuribo lage? Ama baba la kotha manibo aro takhan laga morom toh ami khan jani kena takhan logote time toh dibo lage aro takhan la kotha thik manise koile, aji ama baba para mobile di ase, recharge kuri ase, kali apuni namangile bi etu para bi dangor apuni thik use kuri kena aro right way te use kurise koile, ama baba para aro bi apuni ke dibo. Hoile bi apuni para etu chutu ekta mobile etu bhal para maintain kuribole napare, timing, punctuality chola nai koile mane, ama baba para kali bosong apuni dangor mangia time te, apuni bishi important laga kam mangia time te, ama baba para apuni ke dibole napara hoi jabo. Eneka thaki jabo. Etu karne eneka nohobole karne bishi hoshiar kuribi, aro sob manu use kuribo lage hoile bi ekta tarika te use kurise koile bishi blessing ase. Aro Bible te bi koi ase, nijor la bhabana nishina khushi khushi thakia toh koile idol worship na, Satan ke worship kura laga nishina hoi jaise. Etu karne ekdam hoshiar kuribi, apuni laga future bhal hobole mon jai ase koile, apuni mobile te nohole video banabole bishi interest hoile bi, apuni likha pura thaki kena kali bosong future te banaise koile bishi blessing pabo aro bishi manu para bi china chini ekta hoi jabo. Etu karne future biya nakuribi aro family relationship biya nakuribi. Ama baba laga opor te dusra kun bi nai. Etu karne mobile toh koile moi kile koile bishi laga family dikha bi dikhi ase. Chutu bacha para loi kena mobile hi mobile sai, bhat khaile bi mobile, nohole cha khilabole bi mobile, school te jabole time te bi mobile dekhaile takhan jabo, bhat bi mobile dekhaile khabo, eneka bacha khan bishi ase. Etu para bacha khan laga life spoil nakuribi. Kitiaba toh gali bi dibi, kitiaba toh bhal para bi samjhabi na. Aro especially etu paribole karne toh ama baba ke kobole mon jai toh bacha khan ke bishi bhag bacha khan logote time bi spend kuribi. Takhan mobile te sabole laga time te apuna khan para loi kena, ama baba para loi kena time spend kuribi. Takhan logote khilibole nohole kiba ekta kahani koina, nohole kiba ekta pratna lobole, nohole kiba ekta Bible laga kisa koi kena, nohole kiba ekta fasting eneka laga te dise koile bacha khan bi tate para anibole paribo koina etu koi di ase. So ama aro baba ke bi ekta message kobole mon ase last te. Temptation alag alag rasta te log pai, etu karne bacha khan bhal hobole mon jai ase koile, only the prayer and fasting. Etu he ase dei, dusra eku para naparibo. Etu karne Matthew 19:26, manu karne toh naparibo hoile bi, Isor karne toh sob possible ase. Bacha khan dur osor te thakile bi, ama baba para suku pani giri kena pratna kurise koile, 100% change hobole ase dei koina etu koi di ase. So, aji la video imane ase. Kiman manu bujise, thank you. Aro ami koa la jaga te napongji na thakile bi maaf kuri dibi, hoile bi etu jaga toh eneka koile bhal ase koa thakile bi comments kuribo na, etu koi di ase. So, thank you. God bless you all. See you next video. Bye bye.